dag over dag achter de rug hebt, in de plaats. Ja, also ich bin nachher la panorama.
Þeir eru allir að fá þess að þriggja ásla, þá eru bara eitthvað fyrkjum fyrir okkur sæti. Þetta er bara eitthvað fyrir þess. Þetta er bara til ás. Den här? Já, tykk ég nót varum úr og með hérna. It has colorful things, red colors. Oh, the light is changing, yes. Lights here. Mm-hmm. And here inside as well, we have different colors, blue, red, and there. Thank you.
Achso, Sie sind von Gutes. Okay, alles klar. Sorry, connect to it again. Okay.